Yesaya si kirungi kunyooma ensi eno ya Katonda ebintu by'ensi bikyuka. Yes call me Dem Swagger the promoter the number one kandi number one blogger wa Western Uganda. In fact ti blogger vlogger eh ahabw'okuba eshaaha egi ori aha Nkore Media kandi webare kuguma notuwakinga. Sharinga video tureebeke ngu yahika omu nsi yoona, subscribinga kandi tutambuze ekintu. Eddy Kenzo ashaziremu yaagira ati kangarukeho mpike omuri Mbarara kandi ndeebe aha ghetto za Mbarara kandi twabaasa kubafuniraho vidiyo nomureeba Eddy Kenzo. Webare munonga kwijuka kandi okamanya ngu niiwe ori omwe omu bakuruga Western nobu wakuba otahagambire. By the way nkaba nyine Allan Toniks yaagira ati abeshongozi abamwe abari Kampala abakuruga Western takakugambira ahabw'okuba nibatiina kugira ngu hatakabamu kugira ngu nibatiina kugira ngu hatakabamu kugira ngu reka bagaruke owaabo ninga ki ninga ki hati oshange omuntu yaagira ati nyowe ahawaitu maama ka nazaarwa nk'oku. But Eddy Kenzo, Edrisa Musuuza abo bari munonga kwijuka abantu ba Western, ogwo akateera hit y'amaani munonga munonga egyo ehererukire Bebe Cool agira ati haa hati ekyeshongoro n'ekyeshongoro kya omu byeshongoro bishatu ebisingireyo kuteera omu Uganda weekend n'ekyeshongoro ky'amaani munonga munonga. Abaana ba ghetto bashemereirwe kandi bahurira baagira ngu haa naitwe nituza kuba niturugayo tube abantu b'amaani kurugiirira oku turikureeba omuntu waitu wa ghetto nawe oku akitiire international kandi akabaasa kukikwata munonga munonga munonga. DM Swaga iwe waaba nooyenda kugura kompyuta omuri Mbarara iwe otasya nootegana just enamba ni 075422 901 then turebe oku twakitambuza. Edrisa Musuuza webare munonga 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 ku inspiringa ghetto people, ghetto youths kandi okataayaayira abaana. Abaana aba nibatuura hi omu Kisenyi aha kandi nibatuura omu nabo nibatuura omu mbeera mbi noogimanya embeera y'okweyiya ninga shi eya street kid kwonka Kenzo abaasize kubabugana yaaba inspiringa kandi yaabaho n'ebimwe omu bi abaire aine ebirabo yaabagaruzamu amaani ekintu kyatambura. Sabusikurayibinga channel egi, tambuza vidiyo, tambuza vidiyo, tambuza vidiyo, tambuza vidiyo tureebeke ngu yaahika buri hamwe hoona. Edrisa Musuuza si kirungi kunyooma. In fact obweshongoro MC Mashweko na Mister Life Kabaka nibakunda munonga obweshongoro bwawe. Big ups, big ups, big ups. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganye DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.